Ndabaramukije mwese bakunzi ba Emotion Talent TV, ni Abdul Uwimana abaramutsa. Ngira nti ikaze buri umwe wese ahari yahaherereye, mwese ikaze kuri Emotion Talent. Ashobora kuba ari mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'umwe wese ahari, canke bivanye n'umwe wese ahaherereye, canke bivanye n'igihe uboneye iki kiganiro. So kuri uyu munsi rero, kuri uyu munsi nashaka yuko tuza kuvuga ku bintu byinshi, cyane cyane ibiriko biravugwa muri aka kanya. Mu minsi heze umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD ni Nyeniteka Reverien Ndikuriyo, yarashikirije ikiganiro abamenyesha amakuru. Ashikirije ikiganiro abamenyesha amakuru, buri muntu wese afise ibyo yakuye muri ico kiganiro, nanje ndafise ibyo nakuyemo, ariko mu nyisho yagiye aratanga, ariko abantu bamwe bagiye babyakira gutandukanye. Hari byo Pacifique Ninahazwe yavuze, hari byo abandi bantu bavuze, hari byo abanyarwanda babivuze ko, so bavuze ku bintu byinshi. Ibyo rero nivyo tugiye kuganira ko, ducukumbure turabe mbega niki yavuze cabakanze, ni giki cabakanze, ni giki cabavugishije induru mu byo yavuze. Turabe n'ubusesanguzi twokora kuri ivyo bintu. Ariko imbere ya byose murabizi yuko ngaha dufise umuntu yitwa umukozi w'Imana yitwa Isidore Mbayahaga, namba ntihenze iryo zina ryiwe. Hama murabizi yuko n'umukozi w'Imana ariko azi icari cyo gukorera Imana, kubera yuko gukorera Imana ntabwo Imana bayikorera mu mahoro gusa, Imana no mu gihe kigoye barayikorera. Hanyuma kandi umukozi w'Imana afashije mu gukundisha abantu igihugu, canke agafasha abantu kugira amahoro mu gihugu, canke gukora ivyozana amahoro mu gihugu, nibaza ko atari bibi. So hariho ibiganiro bimwe azakora abantu bakamufata uko bitari, kandi si ngombwa yuko bose bumvikana nawe canke bose bakira ibyo yavuze nk'uko yabivuze. Buri muntu afise kwihitiramo bivanye n'ivyiyumviro vyiwiwe, ariko biba vyiza mu vyiyumviro atanga iyo uvyakiriye mu mutima utarimwo akantu kakagufuri, ukiyugurura hanyuma ukavyakira, ukabisesengura, ukamenya ico yashatse kuvuga. Nayo ari ivyo ntiwozogenda umutahuye. Rero hariho umuntu navuga yuko uwo muntu ni bamwe u Rwanda bita interahamwe, bashika mu Rwanda ukabita abantu beza. Iyo bari muri Kongo baba babita abantu basize bakoze genocide mu Rwanda, ariko iyo bashitse mu Rwanda bakaba abantu beza cyane. Iyo nterahamwe rero reka nze ndabumvishe ico yavuze kuri Mbayahaga, yamututse, hanyuma tugire n'ijambo twomugenera, tugire n'ico tubivuga ko kuri aka kanya. Abagiye gato hanze yumbajije, ariko mbabarira manze ngize amahirwe yo kuba nagiye cyo mvuga kwitwa niba ari Bishop Ntoyahaga, nawe numvishe yigize kunyitabira mu mishi yashize. Bayahaga koko kuko umuntu nka Bishop yakagombye kumesa kamwe. Nje mubona ku mbuga nkoranyambaga, murebye aparama ni umuntu wakagombye kuba avuga ifamye n'ubwo none na imbwege imbere ye. Imbwega umufuka. Gusa namusaba ko ibintu byo gutukana nk'umuntu nka Bishop atari byiza, kuko
nanjye nubwo nta mutuka cyane ko ntaragiye ingurube ariko nabaye hafi y'abaziragiye. Yihangane rero avuga iby'Imana, iby'abasirikare n'ibya politike abiharire ba nyirabyo, naho njyewe mvuga ibyo nahagazemo. Kuvuga rero ngo bashyizemo ibintu ntabwo ariko biri. I Bujumbura narahabaye, nabaye aho bita mu Kamenge muri Mirango ya kabiri muri Maison de Passage yo kwa Buyengero. Abyumvise ibyo uyu mugabo avuze, yabanjije kwambika ibara Tshisekedi, na cyane cyane reka ndababwire yuko Tshisekedi ibintu bamwambika nk'ubu gufata ugafata amakosa ya Laurent Desire Kabila warangiza ukayambika Tshisekedi, uko kuba nukurenza urugero muri make cyane, ni nko gufata ibintu uko bitari. Cyane yuko twe yaje ku butegetsi muri Kongo azanwe n'inkotanyi, nta utabizi nuko vyateguwe kose, byose turabizi, ibimenyetso birahari uko vyateguwe guhera kwa Museveni arungika abantu bashira Kagame, Joseph nani Laurent Desire Kabila, Kagame atazi Kabila, Kabila kakigwa na Kabarebe mu biro kwa Kabarebe n'abandi banyamurenge bamwe, nako abatutsi bo muri Noro Kivu. Video naragakurikiranye, narabyumvise byose ukuntu babipanze. So keretse nimba iyi ntera hamwe cyane uyu mu FDR, kuko reka jewe mbandanye ndamwita iryo zina kuko niryo Kagame amwita igihe atarava muri Kongo ngo aze mu Rwanda. Ubutera hamwe ntabwo gukurako ngo nukubera yuko wemeye gukorana na Kagame. Barabikwise uri intera hamwe uri FDR ntabi. So keretse rero iyi ntera hamwe nimba ifitanye ikibazo na Kabila, bivanye nuko uyo Kabila yaje ku butegetsi, yafashije inkotanyi guhirika mu Mbutu, kandi mu Mbutu akaba ngira ngo ashobora kuba yari yabahaye ubuhungiro. Muri aka kanya iyo ntera hamwe n'ubu ikaba igifise ako kantu kakanzigo ku mutima, avuga ati uwari umubyeyi wacu uyu musenzi Laurent Desire Kabila yaraje amudukuraho, none muri ko muramumbaza ibintu nk'ibyo. So rero nibaza ko ari ibyo bimutera biramubabaza cyane kuba Desire Kabila yarafatanije n'inkotanyi mu gukuraho mu Butu, kuko nubundi nimba yarigeze kuba intera hamwe n'ubundi ubwo usanga kiri intera hamwe nuko nyine, kuko ngo yavuye muri FDR nta bishaka. Kuba yarashitse mu minwe ya Kagame ntabwo bisigura yuko ubutera hamwe guca bumuvamo, nimba yarakwise intera hamwe ugura intera hamwe nyene, kuko ntacyo usumbya abarengwe, ntacyo usumbya ababiseruka, ntacyo usumbya barizinde, kandi abo bose ushobora no kububazi kunsumbya. Ndibaza ko atacu basumbya kuri Kagame. Reka rero tuvuge ukuri. So yatanguye avuga yuko Mbayahaga ngo yamwifatiye mu gahanga, cyo yamuvuze cyane iki. Ibyo byo ntibaza yuko Mbayahaga adashobora kuvuga umuntu ibintu by'uborofa, kuko Mbayahaga bikuri gusa ni kwa kundi iyo uteye ibuye mu gihuru iyibwejaguye niyo iryo buye riba ryafashe. So rero birashoboka yuko abwejaguye bibanye nuko icyo Mbayahaga yavuze cyamuze ku mutima. So rero yamututse, hanyuma aranavuga yuko ngo akwiye kuza kamwe bya politike n'intambara akabire. Mbega Dawidi yari iki? Ntiyari umukozi w'Imana? Dawidi yari umukozi w'Imana. Kubera iki yagiye kugwana na Goliyati? Kubera iki?
Salomo yari umukozi w'Imana. Kubera iki yayoboye Abisiraheli? Kubera iki yabaye umwami kandi ari umukozi w'Imana? Umwami reka dufate nka perezida wa Repubulika uyu munsi. Kubera iki yabaye umwami? Rero hariho abantu bavuga ibintu bimeze nk'ubujuju, novuga yuko ari nk'ubujuju mu kwifatira abandi muntu zenyi, novuga kubifatira mu gahanga, ariko ku by'ukuri bariko barakoresha ibintu bitari ukuri. Mbayahaga ntushobora kumubuza kuvuga kuri politike y'igihugu kubera yuko biramuraba. Ashaka aba ari umukozi w'Imana canke aba atari umukozi w'Imana, aba ari umunyepolitike canke atari umunyepolitike, politike y'igihugu iramuraba kuko ni igihugu ciwiwe. Arafise uburenganzira bwo kugira icyo abivuga ko ingene kirongorwa, akavuga arafise uburenganzira bwo kuvuga kuboba batera ico gihugu canke abagomba kukibuza umutekano muke, nimburi muri bo ntaco tumata kubwira, n'uburenganzira bwiwe. So rero kumuvuga nimba waragiye muri Kongo hanyuma ukorera Kagame, hama Kagame akakwicisha inzara nturonke ivyo urya, uyu munsi ukaba wonze udatagase canke umeze nka shobuja, canke washatse kwigana shobuja kugira ngo arabe yuko mwoba musa, abone yuko mwoba musa, hama arezo ice. Ivyo n'uburenganzira bwiwawe, ariko ntushobora kuvuga umuntu ngo kubera yuko kumufatira kuba avyibushe canke yonze ngo ubigire ugwitwazo bwo kumutuka, uri kijuju. Aho muzobona iyo ntera hamwe yose hose muzomubwire yuko ari kijuju. Umuntu avyibuha ivyo yariye, umuntu avyibuha ivyo yariye, ariko umuntu havyibuha umutima mwiza. Havyibuha umutima mwiza. Uwo mutima mubi wo kwa shobuja niwe utuma utavyibuha, naho ubundi nawe uri mu bandi uvyibuha. Kandi no muri ico gihugu urimwo rimwe abavyibushe, ubu kuvuga ngo bose wababwiye ko babifise imifuko imbere. So rero hanyuma ikindi naco uzobaze shobuja, yigeze kuvuga ngo Tshisekedi ngo n'abandi ngo na atuka Felix Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye, abatuka kuri ivyo nyene nkuko nawe watutse Mbayahaga, ariko byarangije bamusumbye ubwenge. Uyu munsi ico yobasumbya gusa yoba basumbya gukora amaraso, ariko Tshisekedi muri aka kanya ubu yaramweretse yuko amusumbye ubwenge. Iyo ataza kumusumbya ubwenge, nibaza yuko inkotanyi ziba ziri Kinshasa, kandi ivyo nawe urabizi aho uri, ariko gusa kubera ari ugucirasiyo nta kundi utegerezwa kubigenza. Ndanakubabariye wakigoryiwe. So rero kuri ivyo nivyo nagomba mbwire uyu muntu. Ikindi gihe ni wagomba kwifatira mu gahanga umuntu, uzomenye ivyo umubwira kuko nawe ufise ibyo bokuvuga. So rero reka turabe, ariko mbanze nje ku bantu bitwa Abanyamurenge. Mbaze Abanyamurenge, hariho ikibazo kimwe ku Banyamurenge bari mu ntambara zijanye no kuvuga yuko ngo bakeneye igihugu kirimo amoko 440. Abanyamurenge akaba ari bo bateza ibibazo, ariko ahanini nabo tukaba twovuga tuti ni bamwe muri bo, babandi b'ibifobagane, bamwe Kagame yise ibifobagane. Ibintu ataco bimaze. Nitwavuga ibifobagane tuba tuvuze bya bindi Kagame yavuze. Ibintu ataco bimaze, byemera gukoreshwa bidahakana, babibwiye ati genda wice Abdul, kikagenda kikamwica. Genda uhungabanya umutekano wa Kongo, kikagenda kikawuhungabanya. Nikivuga ati ariko nyene icubahiro canke nyakubahwa, kugirira abantu nabi si vyiza, reka tubireke. Kigaca gihuduka kigenda.
ico nico Kagame abantu nk'abo yabise ibifobagana, nibo rero akoresha ibifobagana. Ariko mbaze nshaka kubaza kubera iki mbo mu abanyamurenge bavuga yuko babujije gakondo ya ariko umuntu yabujijwe gakondo ni umuntu dufate nko kubisiraheli. Abisiraheli barabujijwe gakondo ku buryo babaho atagihugu bagira, barabaho atagihugu bagira, baraba mu buzima mu bindi bihugu, mbega baragenda barangara akamwe iyo akandi iyo akandi hariya, barabura gakondo. Abo onye abanyayisiraheli kugenda kurondera gakondo birumvikana byarategerezwa, bitegerezwa kuja kurondera gakondo. Uretse yuko nabo harimwo benshi babicanyi bitwaza ibyo bitwaza, hanyuma bakaba nk'izo twokwita interahamwe z'abayahudi, ariko ku by'uri ibyo bavuga bijanye na gakondo bimwe bimwe bari mu kuri. Ariko none nk'umunyamurenge afise perezida w'igihugu avuga ati ku by'ukuri jewe abanyamurenge ndabemera nka bene wacu b'abanyekongo, tutitaye ku byo kuvuga ngo Fayulu yaravuze uku, kuko uvuze ibyo Fayulu yavuze twoca tuzana ibyo Tito Rutaremara yavuze. Ariko ibi bintu byo kuvuga ngo gakondo yanyu, ninde yabatse gakondo yanyu? Gakondo y'abanyamurenge hagati y'abanyekongo n'abanyarwanda, abanyamurenge tubwira yuko abanyarwanda n'abanyekongo, hagati y'abanyekongo n'abanyarwanda ninde yabatse gakondo yabo? Bo baravuga ati tuvuga umurenge, u Rwanda babwira mwebwe muvuga ikinyarwanda kandi muvuge ko muvuga ikinyarwanda, muri abanyarwanda b'abanyekongo. Hanyuma Fayulu yabita abanyarwanda mu karaka. Uretse yuko nawe numvise mu muringo hajya mu nyabo. Rero isi ukuntu imeze, iyi si iratangaje cyane. Jewe nashaka kuvuga yuko abanyamurenge bafise gakondo yabo. Gakondo yabo barayifise muri Kongo. Ubwitwazo bwo kuvuga yuko Kongo yabatse bicanye kabaka biriya, uwabibatse cyanye uwabishe uwabagiriye nabi si Felix Tshisekedi, nuwanyu mwizaniye mukamushira hajya mukamutereka hajya mufatanije n'u Rwanda n'abanyamurenge b'ibifobagane. Joseph Kabila niwe yabishe yabagiriye nabi. So aho rero no babwira ngo nta rwitwazo na rumwe mufise rwo kugwanya Felix Tshisekedi, kubera yuko Felix Tshisekedi nta nabi nimwe arigera agirira abanyamurenge. Nyuma y'ivyo nshaka mvuge ku kintu kuri bya bindi twavuze ku byo Reverien Ndikuriyo mu kiganiro yatanze, nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi mu Burundi. Reverien Ndikuriyo mu byo yavuze ibintu byinshi, ariko Pacifique Ninahazwe acaja ku rubuga rwiwe rwa Facebook arandika ngo Reverien Ndikuriyo ngo na neva imisi yose avuga injya ngo neva imisi yose avuga injya, ngo hama Reverien Ndikuriyo nawe imisi yose ngakavuga ubwicanyi, ngo kwica. Ibi bintu wumvirije Pacifique Ninahazwe wo kwibaza ngo avuze ikintu kizima, ariko ku by'ukuri novuga ngo bisaba kugira ubwenge kugira ngo wumve icyo kintu yavuze, hanyuma wewe ubwawe wisigurire.
Reverien Ndikuriyo yaravuze neza 100% atari y'umunwa, aravuga ati uwutera Uburundi barya abantu bakoze ibintu canke abo bande, arababwira ati mugende mugira abasoda, igisoda gikwiye hama muze tubanyare tubice za 2012 za 2014 za 2015 abantu bagiye batera igihugu bava mu Rwanda. Nabivuye ukuri uko bimeze, hari abantu bateye Uburundi bavuye mu gihugu cy'u Rwanda, avuga ati twarabije. None avuze kwica umuntu yateye igihugu, ingabo zikivuna, udahunze bigenda gute? Udahunze arapfa, kuko urusase ntabwo ari amasaka baba bariko barabiba ngo azomera. Urabyumva? Urusase rurica. Nimba abasoda bariko bararasana, umuntu akavuga yuko abantu bazopfa nibaja muri iyo ntambara, reka kubiharira, reka kumugira umwicanyi. Urabyumva? Umuntu ariko aravugira kandi igihugu ciwiwe abagiteye, akavuga ati nimwagitera zobanyara. Nuko bimeze, kuko umuntu ariko arica, umuntu aza mu gihugu akica bene gihugu, abantu baje mu gihugu bakaja mu bene gihugu bagakerera. None abo naho bopfa ninde yobabara none? Sibyo? Rero Reverien ntavuga ubwicanyi, ahubwo avuga umutekano w'igihugu. Kandi nta kintu na kimwe CNDD FDD, ndabivuge ndabisubiremo, nta kintu na kimwe CNDD FDD yokora kigira agaciro nk'umutekano muri iki gihugu cy'u Burundi. Ko intambara twarayirambiwe bihagije. Ikintu cyambere umurundi akeneye umutekano. So rero kuvuga yuko abazobuza igihugu cy'u Burundi umutekano bazopfa canke tuzobica, simbona mwicara. Kandi bikwiye kuba ubujiji Burundi umutekano ukazana inko kurasa abanyagihugu canke imipanga kubatema bakwishe kabisa, nta kibazo kirimo. Tuze tuvugisha ukuri. Ja. Hama ngo neva ngo avuga India. Kuvuga India no kuvuga iki? Iyo avuze uburimyi, ubworozi, abanyagihugu bihaze baronke ibyo bafungura, barime bimbwe, akagerageza umwavu ukaboneka, indya zikaboneka. None mushaka natwe tube mu gihugu kiraba amakaburimbe gusa, abanyagihugu bariko barateka imitanga? Ibyo bintu ntibishoboka. So rero nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, iyo avuze indya abavuze abanyagihugu kuronka ico bafungura, kuronka ico kugwanya inza mu gihugu, kugwanya inza mu gihugu, kandi tukabishikako. Umunyagihugu wese nujya mutoyi ntarari inzara, ntiyirigwe inzara. Ico nico cyifuzo cyambere cy'umuntu w'umukuru. Umuntu w'umukuru, umuvyeyi, ico bisigura umuvyeyi, no kuba wasumye kwanza abana bakagira gute. Abana ba umukuru w'igihugu nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye yashinze ico bita leta mvyeyi, leta nkozi. None umuvyeyi atagaburiye abana yovuga ko yakoze iki? Umuvyeyi atagaburiye abana yovuga ko yakoze iki? Ni ikihe gikorwa wokora utagaburiye abana ukavuga ngo woba wabahaye iki? Abana biwawe badafise umutekano, umuntu aza akava hari agakubita, ubundi akava hari akamena umutwe, wovuga yuko ico ujejwe canke ico wakoreye abana bawe ari giki? So rero ivyo bantu uwo muntu Pacifique ni nahazwe n'umuntu akurikiranwa cyane kuri Facebook. Ivyo ni bisanzwe, abantu benshi baramukurikirana. Mugabo ivyo avuga
abantu baba bakwiye kubiyungurura kubera yuko ntavuga ku nyungu z'u Burundi, avuga ku nyungu zinda yiwe, urabyumva. So rero nimba umukuru w'igihugu cy'u Burundi avuga injya, ibyo bireke kuko abarundi bategerezwa kurya, bategerezwa gufungura, dutegerezwa kugwanya inzara. Ntabwo umukuru w'igihugu cyanye umurongozi muzima ari uwuja kubaka gusa abantu barara batariye, inzara iri mu kubica. None abantu inzara ibishe, ibyo woba wabubakiye byo babimaze iki? Nimba atamutekano hari mu gihugu, abantu baza bakica abanyagihugu bawe, byo babimaze iki? So rero Reveriyano Ndikuriyo icyo yavuze cyo kwica abo bantu bazoza gutera Uburundi nta cyaha kirimwo, yavuze ukuri. Wewe Pacifique ninahazwe namba bikubabaje wumva yuko yateye ubwoba baba soda banyu mwariko murategura ngo bazoze gutera Uburundi, ihangane rirawihorere, hanyuma uzobarungike babanyaruzi. Hanyuma nimba wumva umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye avuga injya bikakubabaza kubera yuko uvuga ati ejo nejo bundi abarundi bazoba bihagije muri byose, vya bihano ntaco bizoba byibabwiye, vya bihano bafatiwe ejo igitoro bazokironka canke ibiki bazobironka, ukumva birakubabaje, ihangane tubironke. Uburundi yararonka, abarundi bariko bararondera kandi bazoronka, ivyo ubimenye. So cyarico nico nashaka kuvuga kuri uyu munsi. Ubu butumwa mu bubashikirize abo bose mvuze, yaba iyo ntera hamwe yo mu Rwanda iyifatira mu gahanga umukozi w'Imana ntazoreka kuvuga. Hama nuwonye agenda avuga yuko ngo abantu bavuga ubwicanyi bakavuga n'injya, ivyo biramusha, ivyo ntibizoreka kuvugwa mu Burundi, kuko icyo dukeneye turakizi. Uburundi bukeneye amahoro, Uburundi bukeneye iterambere, kandi iterambere rishika ku munyagihugu wese, atari ukuvuga ngo bajye abandi bararinza. So murakoze rero abakurikirana ikiganiro, urakoze wewe waravye iki kiganiro ukagisharinga n'abandi, bandanya mukurikirana ibiganiro bya Talent TV, kwa kundinye Abdul Imana nguma ndi hagufi kugira ndabashikirize ibiganiro nk'ibi n'ubusesanguzi nk'ubunye buba bukenewe cyane ku bantu novuga nti babagambanye. So ciao.